Don atum alam abangke pini abangke ilitum content keselam, mane ilitum pini abangke business aputhak kali, YouTube aputhak si pini abangke chingki chethan ponji. Ilitum YouTube akam jongsi ilitum YouTube along kam choklemdun pulote ilitum content kopisi selamji ma, anuttin akorte ingjir atum ta lasonsi kematha. Anke ilitum abangke kopiloma, video kopidun, kopisi selampo ma, bang hiar ke monetize etlo, poisa longbomlo, lapen ko views ta dopikpik, ne ilitum lahai si mathadun, ne non selamdunlo pulote, mane ne kopi a-video si selamdunpo ma, lahai si monit atum anuttin ta kematha do, lapen ko katherak ta do, lapen ko kopiloma hala mobile ta meme, lahai si monit atum aning arlo kematha tha, lapen aphu along lasonsi kematha do. Labangke anuttin te, labangke aphrang ke ne mata lasonlo, sitame non abangke nanglitum aphan ne video idea nangtum aphan nangthanpo, kopi a-video selam pensi kemeji ma pulote nanglitum joike pen nanglitum aphan nangthanpo, mane ladak ke pinso arloso alam avelo, nanglitum kopi a-video si selamji ma pulote nanglitum channel kekhuli kosonsi khuli nangji ma pulote labangke nanglitum mo ne kaprek a-video abangsi selampo, sitame nanglitum jongsi content jongsi selamji pulote kopi content si selam nangji ma pulote nanglitum laso video along pen nanglitum idea nanglongponpo. Labang neli nanglitum aphan a-video abang padingdelo, son pho a-video idea si nangtum aphan nangthanpo. Pi apot ma pulote nanglitum laso channel ke nanglitum la business ahin lapen ako social media along kosonsi tangka poisa ka-income dunji ma, lahai alen si nanglitum aphan nangthanponji, kaprek kaprek alam ke neli nangthanpon thekthe. Pi apot ma pulote neli mane kachini ason ansi nangthanpon thekchoji. Lale a-video abangke tangte ajir padingre nanglo cheng nangde. Kardom, donmari, neli men Binong Ingti Kathar. Pini abangke ilitum la social media along hedi itum la YouTube along koson pensi ilitum tangka poisa chepalongdunji ma pulote, ilitum kopi a-video si selamdunji ma pulote, labangke nanglitum ning chibinoi, ne na non abang ajir padingdepin pen thanpo. Kechengsi abangke nanglitum mobile do nangpo. Lason a-mobile lake nanglitum non nungka don tin ta mobile do. Lasi laso don tin ta anuttin korte ingjir ta mobile ke doreppo lapen data ke anuttin ta thapreplo, lake 2 GB, 3 GB padame lapen ko 5G jongsi do pulote 5G ke unlimited labangke. Sitame ilitum ladak mobile ke-en pen ta ilitum ale chepalongdunji pulote ilitum abangke okor la pu abang a-video kelang chot ke chokchelo. Emena content cheselam nangpo, nanglitum email chekhuli nangpo, jongsi YouTube akam klemdunji pulote akimi fresh YouTube kekhuli aphan nanglitum la email akimi khuli nangpo. Email akimi jongsi khulilo pulote nanglitum dorok channel amen ke nanglitum le chinilo, kopi a-channel amen si khuli ma lake nangmen le chibi ta chok, mai son bak nangtum unique hedi mane prekchet. La emen pen tame prekchet ma emen pen le chinglit koi ta choklo, ya choklo lake nanglitum nangning hanglo labangke. Sitame nanglitum number one abangke nanglitum la email abang hedi, nanglitum la akimi email khuli nangpo, lapen ko mobile abangke nanglitum ajat a-mobile ta chok, labangke dami-o eder chok, non along ke smartphone saidelo, 10,000 pen abat saide mati, sitame neli ta kechengsi ke la-an ame-o a-phone kali labangke. Labangke number one lo. Lapen ko number two abangke, number hini abangke lalo. Nanglitum jongsi content selamlo pulote video keselam nangji abangke lalo. Nanglitum kopi ma vlog si selamji ma, ma kecho video si selamji ma, mate nangtum comedy si selamji ma, mate nanglitum kopiloma entertainment ma, mate nangtum ajat ta choklo dorok, non along ke dance ta do, reel selam hai lahai tame, lapen ko nangtum kecho video tame di dolo. Alam abangke nanglitum kopisi klemji ma pulote labangke nanglitum mathapondenoi. Sitame neli abangke isi idea nangpi lalo, mane juntu kopi a-video si nangtum kemeji ma te ladak le nangcho-choice na alam abangke idea abangke lake number two lo. Lapen ko number three abangke nanglitum vlogs keselam pu tame, ma kecho video le selam pu tame, ma reel le selam pu tame, ma nanglitum entertainment pu tame di, nanglitum ma ajat comedy le selam pu tame, nanglitum video keselam ke nanglitum arnisi kaita si jok nangji ma pulote lake nanglitum labangke hala a-video a-content si langraipo. Jongsi nanglitum kecho video pulote labangke nangtum nini nithom pen ekta le chok ta chok. Jongsi reel pulote labangke ek din gap, pini jongsi upload lo pulote mena abang upload nanglo, penap dil upload ta chok. Lason athak lo, lapen ko nanglitum si entertainment di, ma comedy lahai pulote labangke itum aso story ta tok nangkok-i, lapen ko la editing ta dolang, lapen ko la mobile mukha ta ko ilitum kopi battery hai ta charging apor ta lem ui mati di. Lalo pulote nanglitum dorok hopta pen ekta le upload ta chok, lahai lo alam abangke, lake number kethom lo, lake number phli abangke lalo, number phli abangke ilitum main abangke ilitum idea hedi, dorok social media along ke dorok nanglitum YouTube jongsi akam keklemdunlo pulote nanglitum hedi, kopi apot ma pulote nanglitum active un nangji. Jongsi dorok nanglitum video isi content jongsi salamlo pulote laso content si salamver nang, pu alam abangke kaprek content ke salam nangnelo. Jongsi nanglitum jongsi kecho video si salam pulote kecho video det lo salam nangke mix nangnelo, alam abangke ekdom la kopilo ma ho, miramis ason hedi, miramis ahan do mati di, la miramis ahan ason de chokselo. Pini ke dorok konane kekan a-video tho penap upload thupo, konane haladak bang konane kachebohong along a-video tho ma penap dik si bang ajokpo, dorok alang lam kethan tho ma penap mo next a-video kejok thu abangke dorok konane hadak dance festival along nane pu photo thai ple mat video thai ma upload chok tho, lason abang kalidet nang, mane mix content kalidet nangpo. Nanglitum kopi a-video si kesalam ma, kopi a-channel si nangtum kakhuli ma pulote laso content si nangtum salamver nangpo, alam abangke lalo. Non abangke number 4 abangke lalo kejutsi lo. Labangke nanglitum social media along ke ilitum keklemdun pulote ilitum kechengsi katherak do, labangke dorok hala juntu camera along kosonsi ilitum dun nangji ma, kekan atum pulote kosonsi kanji ma di, laso katherak kaphere abangke dokok lapen ako sono monit atum kong kopu thudet te kachingnek choi ta do, lapen ako son kechopatar abang ajahak atum kepupu ta do, ma ajahak atum ke la comment ta akijuno juno a-comment si nangpi pulote lahai ta mane itum kachere pon ta nangji, kehoijo ta nangji, alam abangke dak abangke comment abangke bang meme ingnono comment ta nangpipo, lapen ako views ta ahot pen ke ave pulote hala video kesalam tame mane aning arong redetpo, mane kopilo ma interest avedet tiktik mati di, lahelo. Lasi lahai abangke matha nangnelo, video abangke views do ave, like do doveve, comment do doveve, comment jumeme junono lake thang alam avelo. Nangkamlo pulote chomatha noi, ne video salam nangpo la-an avelo mane. Lasi nanglitum pini ne pin pen nanglitum kopi a-content si salam ma, labangke nanglitum la ne pamu son bak son thom pen nangthanlo, kopi pi a-video si salam nang ma. Sitame nanglitum abangke la video jongsi salamdun, social media abang jongsi tangka poisa palongdunji pute labangke active pik nangji nanglitum. Dorok hala channel abang khulidetlo, channel abang khulidet pen sitame nanglitum video abang jok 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 je klem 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 kle kle pulote labangke nanglitum tangka abangke nanglitum kelongdun abang aso diardun chetpo, lapen ako channel monetize aphan abangke YouTube along abangke lalo, nanglitum jongsi poisa income dunji pute YouTube along abangke lake nanglitum ko-an ma 1000 subscriber pleng nangpo, lapen jongsi long video jongsi salam pulote 4000 ghonta pleng nangpo, 4000 ghonta pleng nangpo. Lapen ako nanglitum jongsi short video jongsi salamdun, reel jongsi salamdun pulote labangke subscriber abang lake isivetlo, long short ta isivetlo, subscriber abangke 1000 nangpo. Sitame la watch time abangke nanglitum aso o labangke 1 crore di, 1 crore pulote ko-an ma ilitum 100 nang 100 an longdun nangpo, 100 lakh hedi, 100 lakh lo pulote nanglitum 1 crore views jongsi longdun pulote tangka abangke nanglitum kelongdun chengpo lapen monetize po, monetize option nanglitum longpo, alam abangke lalo. Lasi nanglitum aphan abangke neli pini abangke la chihek pensi nanglitum aphan nangthanlo, social media along ke anuttin atum ta non along ke tangka poisa ke income aphansi anuttin ta aning matha sitame hala tangka poisa koson pensi vang ma, kosonsi klem nang ma, lahai idea abang avedetpo. Lasi nanglitum pen la neli channel nanglitum asap o, nanglitum kelang pen jongsi nangning hanglo, laso channel si klempo pulote nangtum non mat klem phin noi, labangke mo ilitum kosonsi klem dam nang ma pulote lake ilitum mo dak neli content salam ponbompo, ladak le mo nanglitum la comment box along le nang-arju pon ta chok, kali pulote a-video abang hedi dingchetpo asao, sitame nanglitum aphan asao isi idea si nangpilo labangke. Lasi nanglitum si neli channel si subscribe kelang pute, kevang chenglang pute subscribe noi, lapen ko nanglitum la ne Facebook page along ta nanglitum si follow lelang pute follow tame. Lasi pini abangke la-an avelo, mo kaprek arni lang chongthu nang, dome thangme. Kardom.